Ekdom joto. Romwi buwi tongmano dati dati yakar ma se marinai. Marinai, marinai. Ma se marinai, ma se marinai. Ma se marinai, ma se marinai. Gai choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Gai choba kotor cholinai. Cholinai. Tabuk soijona romnai rokno ma phiyoknai. Ma phiyoknai, ma phiyoknai. Phiyokya hwnkhe choba kotor cholinai. Chini thuma bodoloni phanno chwng phunugwi risinai. Risinai, risinai. Thuma bodoloni phanno ma phiyoknai. Chini takhukrokno ma phiyoknai. Ma phiyoknai, ma phiyoknai. O takhuk bukhukrok phaibai de. Chini elakarbasi rokni takhukrokno tai romwi manglak. Manglak, manglak. Chini takhukrokno ma phiyoknai. Ma phiyoknai, ma phiyoknai. Omo hai khe mwthakya hwnkhe chwng lahar kotor mwthangnai. Mwthangnai, mwthangnai. Lahar kotor o chwng lama kasunai. Kasunai, kasunai. Chini takhukrokno ma phiyoknai. Ma phiyoknai. Bui sasti riri manglak. Manglak, manglak. Tai chini elakarbasi rokno tai romwi manglak. Manglak. Norok tini tamo bagwi lahar ni himbotok himlaina nangkha? Chwng tini mo lahar himbotok himnani karon hwnkha khe chini Uttor Maharanipur o sikok gari thutaiwi borok accident wngmani hoite chini o Maharanipur ni je cherai rokno bibranto phnangwi romwi togwi jail o twlangwi buwi togwi obosta hamya khlai tonimani bagwi chwng tini borok kaham cherai kaham kunu nirdos kwrwi kunu sikokno bumabo kwrwi rommabo kwrwi borok kunu saibo maya ekjon school ni student olpo boyosni cherai rokno romwi tini borok ottachar khlai yakung yak maya khlaiwi tini obosta hamya khe tonikha. Chwng obono bagwi chwng tini o laharo ongkhornani baidhota chwngno khlaikha borok. Hor horo phaiwi doga usta riwi berai chwrai rokno buwi togwi cherai kaham kahamno rommani bepar twiwi chwng tini mo lahar kasunani himnani nangkha. Abo police prosason rok taratari khai mo cherai je soi jona no romwi je jail o twlangwi torture khaimani, yakung yak maya khlai kok maya khai tonimani, tati sotto khai borok yakarwi bongno sudogwi ma rohonai. Jodi sudogwi rohoya hwnkha khai borok phiyogwi rohoya hwnkha khai chwng moni state teibo kubul kotor level o thanai, chwng lahar kasuna baidho wngnai, chini bo chwng chini bebosta chwng ma khlainai. Aboni bagwino chwng mo lamani lahar tini himnani baidhota chwngno khlaikha. Khulumkha, ani bumung Promila Debbarma, ang tini sana muchungo media rokni bwskango je Champahaorni simi je musuk sikorok khogwi phaiwi riphrikjagwi phaikha borok utun utun, borok ukulok borok da tong, sabo chwng saimaya, kintu ba o jaga phai borok accident wngwi da thwikha, tamwi thwikha, thwikha mane chwng kunu borokno thwikha hwnkhe no je kunu accident ba wngkha gotna wngkha khe joto borokno thangwi manaio, plus thangwi nai mani sengla borok thangwi borokno rom twlangnani o jaga kunu odhikar kwrwi. Karon chwng police rokni yago bo borok, police rok kwthangno romwi twlango. Je GB hospital o sogwi, GB hospital o kwthangno sogwio. Chwng khwnao je GB hospital o sogwi man pore corona test khaiya cha ba guardian phaiya cha, police investigation khlaiya cha, chwng naimaya hini doctor rok bo tangya. Prai ghonta, der ghonta ni pore se borok naijak. Jodi se borok sogwi khe admission khlai khe matro borok no naikhe o borok tini kwthang tongkhamo. Obo hai chini mo Maharanipur elaka ro obo hai wngla khamo. Chini chwla bwsa rok kunu dino obo hai wngla khamo. Bujago, tokjago, saklom rok khoroksa borok bujagwi tokjagwi bini jotono aro likhito khai rikha bo Binu Debbarma. Bono joto likhito khai rikha, bono aro joborjosti soino harikha. Angno bwtharo, angno phobo. Kintu obo sombhob ya, sure ya. Ang koina muchungo chini o je elakani borok rokno romwi twlangmani. Bina duse borokno sasti rina ta wngthun, phiyoknani wngthun. Jodi so phiyokya hwnkha chwng andolon cholinai. Obo hai chwng deputation khlainai. Chwng thana o thangnai, chwng PS o thangnai, proti Champahaoni PS o thangnai, Koilampur PS o thangnai, chini Mongia kami PS o thangnai, chini bwrwi rok buma bodol rok ongkhornai. Bwrwi rok buma bodol ongkhornai. Tini muya phalwi chanai. Tini muya phalwi chanai, watani chanai. Borokno romwi twlangwi bahai khe bui man. Sorkarni thani ang bono koimung. Desh elekar basino swngwi naibaidi. Muya phalwi chai tongnai, watani chai tongnai, bini nok kiching miching. Tobo phano bono police rok rom twlangwi buo. Ang no tini buphai do oro pwtak pwtak. ta bubai sidi, ang bo map khoma ma sannai. Ang nwng bwtwi da khlai, ang bujaknai kiri titing. Ani dihar sa titing, ang ma sanai, ao, ang bwtwi khlai kanwi. Kintu ba, sorkarno ang obono dabi khlaio. Borokno police prosason, ao, norok police prosason. Norokni daitto tongo, norok romnani, norokni thani report sorok khai sopai khe norok ma ronai, abo bo kok thik. Norok सामने से अगर हिम्मत हो तो सामने से वार करो, पीछे से क्यों वार करता है? Jodi se arrest khaina hwnkha hwnkhe, chini bwrwi buma bodol bisingtwi arrest khai twlang nai phaidi. Phaidi arrest khlaiwi twlang nai phaidi chini bwrwi buma bodol. Arrest khlainani swkang chini last twi se himnani nangnai thangnani nangnai norok. Plus Tabuk se jora tei khorok bwswk borok romjakha? Tabuk se jora tei soi jono romjakha. Chwng khwnao Mongia kami o tei pach jona bumung list tongo. Tei chini mo Maharani purbo teibo list tongpho. Obo jora tei mwthakya hwnkha hwnkhe chwng gurinai. Biyang thang man thangnai. Tini se jora tei jodi se mwthakya hwnkhe tei rom manjak lak. Chwla bwsarok tini income khaikhe je bihik bwsano charinani. Chwla bwsarok income khaikhe je bondon sunani. Chwla bwsarok rom twlang khai chwng tamo chanai? Abo si sai khna ri di. Police. Soi jona biyang biyang romjakha bo? Soi jona yang. Panbari, Dewan Sodar, Uttor Maharanipur, Dokhin Maharanipur. Bokhorok. 1 tarik. 23 tarik. July mas ni 1 tarik Ripon Debbarma romjago. Tai 20 tarik o muya phalchanai bin bung tan kamo? Ranjit. Ranjit. Tai 13 tarik o tin 13 tarik o tin jon. Ek din, dino 3 tarik o. Kintu ba o dino no last khe bukha. Bini saklom borok bon tongkha tabuk. Quarantine rohorjak. Quarantine rohorjakha. Kintu ba nwng Kolabagano quarantine rohorjakha, phiyoknani wngthun, obono chini koimung. Jodi so phiyokya hwnkha hwnkhe chwng lahar kotor kasunani mojbur wngnai. Tai borokno saja kom khai dati dati ni phiyoknani wngjathun. Karon chini chwla bwsarok income khaiya hwnkha hwnkhe chwng bahai khe chanai, bwsa bwtwi rokno bahai khe charinai. Tai tei chokok je hakoro phobjak, je thuruksa da, wansa da, tiprasa da saimanya, je phunuknai cherai, kintu bo kirimani chute gosi rikha, kintu bo ah jaga kwrwi. Je bwtharnai rokno romdi, chini kuno apoti kwrwi. Khuni hwnkhe bo saja sasti mannaino, bo asami romjaknaino. Chwng abo kuno apoti kwrwi, ichha mote romdi, guridi, naitukdi. Kintu nok kaham, huk kaham, cherai kaham, borok kaham rokno romwi, bumung swiwi tlangnani, bui tok togwi bumung swirinani, nini resolution tamrok swi, rogo swiri pung bumung. Abo kaisa kaisa jaga se 30 ta 40 ta bumung rok swiri pung. Au, ang no abono butharo hwnwi. Abo kintu mitha, chengra, tatal. Taratari khe chini mo soi jona je cherai rok romjakmani, oti sotto dati phiyok nangthung, chwng bisi kok saya, chwng somoi kwrwi kok sanani chini tak somoi kwrwi, chini tak siringna se somoi. Taratari phiyok tong, tai je sikok no bunai borok romjak thung, chini aswkno kok.